Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya. Kali ini kita akan membuat obat batuk ya. Jadi kali ini saya akan memberikan tips atau cara menyembuhkan kita dari batuk ya. Saat ini saya sendiri juga lagi batuk-batuknya teman-teman. Batuk ya. Jadi teman-teman, ini batuk ini disertai dengan gatal pada tenggorokan, gatal sekali, dan juga flu karena cuaca mungkin ya. Di sini cuacanya lumayan dingin teman-teman. Jadi kali ini kita menggunakan jahe dan madu teman-teman. Caranya cukup mudah sekali. Kita hanya siapkan ini 2 ruas jahe begini dengan madu ya. Selanjutnya kita akan bersihkan jahenya teman-teman. Ini teman-teman sudah dibersihkan. Langkah selanjutnya kita parut ya. Kita parut jahenya. Ini hasil parutannya teman-teman. Ya teman-teman, sekarang kita tambahkan dengan madu ya. Cukup. Ini madunya sudah mulai meresap. Kita diamkan sekitar 1 atau 2 menit ya, biar madunya benar-benar meresap. Atau sebaiknya kita aduk-aduk juga, tidak apa-apa, biar lebih cepat meresap madunya atau lebih cepat bercampur rata bersama jahenya ya. Jadi setelah tercampur rata, kita tinggal mengkonsumsi ramuan ini. Kita makan ya, makan pelan-pelan sampai habis. Pokoknya 1 sendok makan ini makan sampai habis ya. Ramuan ini selain untuk menyembuhkan kita dari batuk-batuk, bisa juga untuk melegakan tenggorokan kita ya. Biasanya ada dahak atau apa semacamnya yang lengket-lengket pada tenggorokan kita. Setelah kita konsumsi ramuan ini akan terasa lega sekali ya. Dan ramuan ini juga bisa mengatasi kita dari demam ya, demam karena batuk atau pilek ya. Biasanya disertai dengan demam. Nah, ramuan ini sangat cocok sekali untuk menghilangkan demamnya juga. Bukan hanya menghilangkan batuk, pilek, tapi demamnya juga hilang ya. Tapi ingat teman-teman, bagi teman-teman yang lain yang mungkin ada dengan penyakit lambung ya, usahakan jahenya jangan terlalu banyak. Soalnya sangat pedis sekali jahe ini ya. Bagi teman-teman yang tidak mengalami penyakit lambung atau maag, bisa konsumsi ini sampai habis ya teman-teman. Jadi setelah konsumsi ini pasti penyakit batuk, pilek, dan juga demam-demam teman-teman akan hilang seketika teman-teman. Ramuan ini sudah dipercaya sejak dulu teman-teman. Jadi sekian dulu informasi saya kali ini. Sampai ketemu lagi di lain waktu dan selamat sore teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih.